128. Ada. 13128. Ya, na bagah keunoe, bang. Dapat. Ya, memang bang, bang, malam ni ya rezeki, oh, na kejar rezeki. Ya, jadi hadiahnya yang diserahkan oleh Bapak Daniel S.Ag. kepada ketiga pemenang. Yang dipersembahkan oleh Kopi Lampoh Awe yang diracik dari biji kopi asli. Ya, selamat datang kita ucapkan kepada Presiden Klub Damura FC, Ibu Hayati Saniwan. Ya, tolong Bu, bèk keunong bola. Yang tadi, ya, bèk keunong bola tu. Lawan, lawan, lawan. Kacau, kacau kopi. Kopi. Ah, kopi mi. Nyan kau lima, kau lima, anu. Ah, dua lé peuet. Nyoe dua lé ya. Kaja aju hai. Mana keungkah harus. Dua lé dibae, hana roh kacau kartu laén. Bangai-bangai ke. Keudeh, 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 dua deh, cuma that.